ntara ya Ruyigi komine Nyabitsinda umukuru w'umutumba Kirungu ari mu minwe y'igipolisi yagirizwa kwifatikanya n'abacuruza urumogi ni mu gihe hari hafashwe abanyagihugu bane basanganywe urumogi igikorwa cabaye mwisakwa ryabaye ku munsi wa gatatu niko kwagiriza uwutwara uwo mutumba ko yategerezwa kuba abizi ubu rero agashavu ni kenshi mu banyagihugu bo kuri uwo mutumba havugwa ifatwa ry'ibiyayuramutwe bikaba byafashwe kuri uyu wa gatatu bene gufatanwa ugo rumogi nuwo aramutswa uwo mutumba bakaba baciye bajanwa mu butungane ni inkuru dushikirizwa na Irakoze Queen Greta yimenyereza kuri Radio PSFM ijwi ry'ugwaruka ugo rumogi rwafatiwe ku mutumba Kirungu komine Nyabitsinda intara ya Ruyigi rukaba rwafashwe kuri uyu wa gatatu heze mu gitondo aho kuri uwo mutumba bwakeye nyuma yo kuvyuka bagasanga bakikijwe n'igipolisi aha abanyagihugu bose bo muri ako gace bari baramutswe basakwa n'abo bapolisi niko gusanga ari imifuka irimwe urumogi mu mihana imwe iherereye kuri uwo mutumba abo bapolisi bakaba baciye batekera ugo rumogi bakarujana mu ntara ya Gitega eka mbere bagenda batwaye nabene gufatana iryo tonga ry'urumogi bajanwa ku biro by'inyamirama biraho kuri komine Nyabitsinda abo bapolisi bakaba baciye bafata n'umukuru w'umutumba wa Kirungu nawe baramutwara ajanwa nabo bafatanywe urumogi kandi watago bamusanganye ibyo bikaba biteye amakenga abanyagihugu bibaza impamvu umurongozi wabo yafashwe uyu mukuru w'umutumba gushika bari mu mvuto mu gihe ataco bamusanganye ariko we akagizwa n'abo bapolisi kudakurikirana ibibera mu nzu 10 arongoye yamara abanyagihugu bo bavuga ko uwo murongozi atarakwiye gutabwa mu mvuto kuko atigeze amenya igihe ugo rumogi rwashikiye mu mutumba twara hagati aho abo bafatanywe itonga bakaba ngo bazoca bashikirizwa ubutungane hagati aho umukuru w'umutumba bivugwa ko azoca arekugwa Queen Greta Irakoze ndagukengurukire mu gisata cha politike naho umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano ndirako buca Gervais Bataziranda kugarika ahejeje guhagarika ingingo y'umukuru w'igisagara ca Bujumbura itanga urusha ku murwiza tunga Sioni niko biri yategekanya gutunganya igiteramo c'ugutamba mwikete uwo murwiza tunga yari yandikiye umukuru w'igisagara ca Bujumbura yari yasavye ko bamuha uruhusha rwo gutunganya igiteramo ku bantu barenza imyaka 40 kuri Zion Beach umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu aributsa ko ingingo zo kurwanya coronavirus zibandanya agahamagarira umukuru w'igisagara ca Bujumbura kwibutsa abantu bose batunganya ibiteramo amakaraoke ubutambiro bw'ijoro ko ingingo zafashwe na leta zo gukinga coronavirus zibandanya Amakuru ya Radio PSFM ijwi ry'ugwaruka abashikira aciye ku muhora ngurukana bumenyi wezi 3 akaburungu Radio PSFM akaburungu.com Facebook na Twitter canke mukatwandikira kuri WhatsApp nimero akamenyetso guteranya 49922134 ubusa 50 Radio PSFM ijwi ry'ugwaruka isamirana ikibiriraho amasaha 28 kuri 28 mukanya ayavugwa mu by'agateka kazi na muntu Radio PSFM babicishije mu nyandiko kwigenekerezo rya 29 mukakaro umwaka wa 2021 ishira hamwe rukiristu rigwanya gusinzikariza ubuzima bwa kiremwa muntu akate Burundi bariyamiriza ifunga riteye kubiri n'amategeko y'u Burundi ryibonekeza kuva mu mwaka wa 2015 bagasaba leta y'u Burundi kwikubita agashi ikareka kwivanga mu rwego rw'ubucamanza nkuko tubisanga muri ugo rwandiko ruherekejwe n'urutonde rw'abafunze 39 hatisunzwe amategeko mwishira hamwe rukiristu gishinze kugwanya kuboreza igufa kiremwa muntu bariyamiriza ifungwa riciye kubiri n'amategeko hamwe n'imanza za ngondagonde bisa n'ibyatsi ndaro mu Burundi ncacane kuva mu mwaka wa 2015 aho haduka injyane za politike zikomoka ku kiringo ca gatatu cyo aho zarongoye Burundi Petero Nkurunziza akate Burundi bakerekana ko ivyo biterwa na bamwe muri leta y'u Burundi bica bagakiza ari nabo bafata ingingo haba abarekugwa by'agateganyo abezwa n'ubucamanza abagumizwa mwibohero canke abacigwa uwo guherayo muri ugo rwandiko akate Burundi berekana ko mu matohoza baheruka gukora muri uku kwezi nyene kwa mukakaro uyu mwaka abafungwa muri mwenako karenganyo mu mabohero makuru nka Gitega Muramvya na Mpimba izo nzira karengane bagwiriyemwo abafungiwe umwikeko w'ibya politike hamwe n'abahoze mu nzego z'umutekano mu gusoza urwo rwandiko akate Burundi bagasaba umushikiranganje w'ubutungane kubaha amategeko mu
mu gushira mu ngiro imanza zibereye hamwe no guhana abacamanza bigenza nabi mu guca izangondagonde bagahamagarira amashirahamwe akurikirana hafi ivy'agateka kazina muntu yaba yo mu Burundi canke mpuzamakungu kwitwararika iki kibazo c'abafungwa bazira ubusa na cane cane abazira vya politike bagatera kamo abafunzwe mu kadenderezo abakubagurwa kwerekana ibimenyetso kugira ababikora bashengezwe kandi bakubitwe intahe mu gahanga akate Burundi bakavunira akagohe leta y'u Burundi kureka iyo ngendo yo gutera igitsura abashikiriza amanza abacamanza n'abandi begwa n'ivy'ubutungane mu kureka bakidegembya mu kazi kabo ka misi yose maze intahe kaganza mu Burundi atamwana n'ikinono ubwo rwandiko rukaba rwatewe ko umukono na Maître Armel Niyongere aserukira imbere y'amategeko akate Burundi. Jean Philibert Karangwa ndagukengurukire kuri iyo nkuru wadutohoreje. Mwishirahamwe Fokode bariyamiriza imvugo ya Sylvestre Nyandwi umushikiriza manza mukuru wa Republika biri mu itangazo iryo shirahamwe ryaraye risohoye ku bwa Pacifique Ninahazwe arongoye Fokode avuga ko ivyo umushikiriza manza ashikiriza ari ivyo gufukira abakora amabi yo kunyuruza abantu kurikira Pacifique Ninahazwe. Sylvestre Nyandwi amaze imyaka 5 ari umushikiriza manza mukuru wa Republika nkuko natwe tumaze imyaka 5 muri Fokode dukora amatohoza ku bijyanye n'abarundi bafatwa bakabugwa irengero ryabo. Muri iyo myaka 5 Sylvestre Nyandwi nta matohoza namwe yigeze akora ku kibazo cy'umuntu yafashwe n'inzego z'igihugu akabugwa irengero ryiwe. Twebwe rero amajambo yose ashobora gukoresha muri kino gihe ntadutangaza kuko tubona ko ari mu murongo umwe. Sylvestre Nyandwi ari ngaho kugira ngo apfukire abakora ayo mabi, ntabwo ari ngaho kugira ngo atunganirize imiryango y'ababuze ababo. Ico umuntu ashobora kuraba n'amajambo yagiye akoresha muri no tangazo giyiwe. Aravuga ko hariho abantu b'inkozi z'ikibi bashaka kuyerekana ko ari abakozi b'inzego z'umutekano bagaheza bakaja kunyuruza abantu. Ngaha niyigeze yerekana ko ari amatohoza yoba yarakoze. Ariko tweho tumwibutsa ko incuro nyinshi cyane mu matohoza twakoze usanga imiryango canke abandi bazi neza uwabatwaye umuntu wariwe, kuko vyagiye biranashika ugasanga abantu mu nzego z'umutekano bahagaritse umuntu izuba riva abantu babona mu nyuma umuntu ntiyigera asubira kuboneka. Turafise akaroro gatoya mu kwezi kw'icumi ku mwaka uheze Gerard Ndayisenga yararongoye iperereza mu ntara ya Mwaro, araheza ku itariki 8 z'uko kwezi kw'icumi ahagarika umugwi w'abanywanyi ba CNL bava muri komine Kiganda mu ntara ya Muramvya, abahagarika ku mugwa mukuru w'intara ya Mwaro aho bita kuri JIT. Inyuma y'ico gihe 5 muri abo ntibarigera basubira kuboneka. None ngaha twofata ko Gerard Ndayisenga yari inkozi y'ikibi yigize umuntu wo mu nzego z'umutekano canke ivyo kuri no muri izo nzego. Mbega ho ni kubera iki hafi nyuma y'umwaka wose bibaye atarigera amutumako ngo bamubaze iyo yashize abo bantu. Uyu arongoye Fokode akavuga ko harangwa ibihushane ku bategetsi harimo n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kubijanye n'inyuruzwa ryibonekeza kuva mu mwaka wa 2015. Ninahazwe akavuga kandi ko Nyandwi Sylvestre ashiramo ibinyoma mu ntumbero yo kwagaza ubutegetsi. N'ubu nyene tumukurikire. Ahandi naho avuga ko muri abatangaza bakerekana abanyurujwe ko hariho imvugo z'ibinyoma. Acatanga akarero ku muntu yise Toyi Pascal avuga ko yari yaranyurujwe, bavuga ko yanyurujwe ariko ngo atari byo apfungiwe imakamba. Ngaha nagomba ntomore uyu Toyi Pascal yavuzwe mu nkuru yatanzwe n'ikinyamakuru SOS Media Burundi, inkuru yanditswe iminsi 2 imbere yuko Sylvestre Nyandwi asohora iryo tangazo giyiwe. Ico kinyamakuru cerekanye ko uyu Toyi Pascal yahagaritswe n'abapolisi bo mu Rutana, hanyuma mwijoro ry'uwo munsi nyene haca haza ubujejwe iperereza mu gipolisi mu manuko bw'igihugu asohora uwo muntu saa 3 y'ijoro amutwara atavuze iyo agiye kumupfungira. Maze ico kinyamakuru cyandika akamu k'umuryango wari kurabaza wabo iyo bagiye kumupfungira. Ku bwacu ntitubona ngaho ikosa ryo riri muri iyo nkuru, nko kandi tutabona ko bitandukanye n'ivyo Sylvestre yariko aravuga, kuko nkuko tugera turabibona
bene ivyo bintu byo gusohora abantu mu busho mwijoro nuko baje kubapfungira ahantu ntihavugwe aho babajanye biri mu vyatumye abantu benshi babugwa irengero ryabo abandi nabo bakaja kwicwa bimwe bita execution extrajudiciaire ngaho ikintu cyari cihuta nuko Sylvestre Nyandwi nyabona abuza iyo ngendo itandukanye n'amategeko. Ubwa gatatu Sylvestre Nyandwi avuga ko abenshi mu babuzwe irengero bagiye mu mihari igwana hanyuma bagenda badasezeye imiryango isigara ribaza ko banyurujwe. Ngaha rero ico umuntu aheza akibaza ko atamatohoza Sylvestre Nyandwi yakoze kuri ivyo bintu wayerekana none ko bagiye badasezeye imiryango bo bagiye basezeye Sylvestre Nyandwi ucyo wewe akaba bizi iyo bagiye aho rero yotomorera imiryango maze imiryango iri mu kangaratete ikamenya ababo iyo bari. Ikindi umuntu yorangiriza ko bumvirije Sylvestre Nyandwi wavuga ko abanyurujwe urumva baja mu mihari yafashe ibigwanisho. Wumviriza Evariste Ndayishimiye wakavuga ko abavuga ko banyurujwe ari abantu bakoze amabi mu Burundi baca bagenda kwinyegeza mu Rwanda. Wagenda ku mukuru w'inama nshinga amateka Gerard Ndabirabe wakavuga ko abavuga ko banyurujwe ngo bitavye akamo k'abantu bari hanze babatumye ko babakoka kugira ngo babahe amaviza bace bagenda mu zaburaya bamaze gushikayo bakacabesha ko ari abantu babuzwe irengero ryabo. Hakaba umugwi w'igihugu nawe urawe ivy'agateka kazira muntu watwandikiye ko wakoze amatohoza nko mwaka uheze usanga nta muntu n'umwe yanyurujwe bumva bateraberekana ko atawukinyuruzwa mu gihugu. None bano bantu bose bane umuntu agiye gufata iki? Ninde avuga ukuri? Mbega bavuga batohoje? Mbega barafite inzego zikora ayo matohoza by'ukuri canke umwe wese araduka akavuga ibimuciye mu mutwe? Twebwe ico tubona muri ayo majambo yose ariko aravuga gihuti muri no misi nuko bashaka guhakana kubandanya bahakana iribara ry'abantu bafatwa n'inzego z'igihugu mu nyuma bakabugwa irengero ryabo kuko bazi ko ari icyaha gikomeye cyane kiri mu byaha by'agahomerabunwa bakongera kandi bakaba bazi ko amakungu bariko barayabesha ngo bariko baritwarika iby'agateka kazi na muntu atari byo. Uyu munsi bikaba biriko biraboneka tubishira habona cyane ko ari abeshi abantu babandanya kunyuruzwa no kwicwa nkuko byari bimeze ku ntwaro ya Nkurunziza. Pacifique Ninahazwe arongoye Fokode hamwe n'umugambi ndondeza. Tuve mu gisata c'agateka kazi na muntu dukubitire hakurya ya Tanganyika kuyavugwa mu mpunzi z'abarundi bahungiye mu gihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo aho inyuma yaho ishirahamwe ry'ishami rya ONU ryita ku mpunzi HCR rimenyesheje ko uburyo bwo kunguruza impunzi zihunguka atabuhari mbere ikabasaba kwihangana bakarindira. Impunzi zari zagurishije ivyo zifise ziteze guhunguka vuba bwangu ubwazo zahisemwo gufata amaboti abageza mu kigo co mu Kavimvira ibuvira ahasanzwe haruhukira impunzi zihunguka maze zigakugwaho zitahukanwa mu gihugu c'amavukiro. Mu gihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo twakure Metusera ntuyituke. Amaboti abiri yuzuye impunzi niyo yarayafashe urugendo avana izo mpunzi mu Rusenda abajana ibuvira kuri uyu wa kane igenekerezo rya 29 mu Kakaro umwaka wa 2021. Ivyo bikaba byabaye inyuma y'ishirahamwe ryita ku mpunzi HCR bisohoye intonde z'abantu biyandikishije guhunguka maze rikasora itariki yo guhunguka ko yari tegekanijwe kezo rya 20 mu Kakaro. Aho iyo tariki imaze kurenga izo mpunzi zagiye kwishyuza iryo sango mu gisata cya leta ya Kongo kijeje umutekano w'impunzi CNR maze bababwira ko bategereza kuko ngo HCR ntiritegura neza na cyane mu kuronka amato ashobora kubatwara bita mabato dore ko ibarabara rya Uvira na Rusenda ritakirengana. Aho ni mu gihe impunzi zari zagurishije ibyo zifise ndetse n'amafaranga zapokeye zikayaguramwo utwo kwikenuramwo nizagera mu gihugu cy'u Burundi bamaze kubona ko batariko barahungurwa vuba bafashe ingingo yo kwihungura bafata amaboti baja mu Kavimvira. Mu nama yarayikoranijwe n'ishami rya ONU ryita ku mpunzi HCR kuri uyu wa kane kwigenekerezo rya 29 mu Kakaro ryamenyesheje ko hakenerwa ibintu byinshi mu gutunganya icyo gikorwa cy'ihungura kandi bagisaba imfashanyo hirya no hino. Ariko izo mpunzi zikibaza impamvu HCR yasohoye intonde zo guhungura impunzi itarabyitegurira. Uyu numwe mu mpunzi yari yitavye iyo nama. Ikibazo cyo guhunguka HCR yoyo yerekanye yuko
porogaramu yo guhungura abarefije isabwa ibintu byinshi. Icyambere kimwe bararondera ahantu hashobora kuva rinye y'amafaranga kugira barabe ingene boronka ubusafiri kugira abarefije bagene, bivaye nuko inzira yahora ibafasha atayihari. Rero icyo bisaba ko barondera b'amabato kugira barabe ingene boyikotesha kugira abarefije babasubizemo. Ndiyo ko icyo yerekanye yuko inzira bahora bacamwo ni inzira igoye kandi ni inzira itoroshe. Yaba ibarabara rihari byari kuva direct kuko iyo irafisa imodoka zayo, ariko kubera ko inzira itameze neza bisaba yuko barinda kurondera abantu bashobora kubajyana. Aho ni mu gihe ku munsi w'ejo abantu banyurangana mu ikambi mu nzira Rusenda n'intundurika ku mitwe amashirahamwe arorera barihunguye kambere na benshi kuko nabo twagiye tubona bariko barasomba imizigo bagenda no mu village tuherereyemo bariyo bibonye ku marisi kuvuga yuko baremera bakinyonga bagakora ku buryo bwabo bwo kubafasha bakemera bakirihira bagena n'amaboti z'abantu basanzwe bafise. Kubwizo mpunzi ngo impungenge ni nyinshi kuko ngo biratangaje kubona abantu bafata urugendo nk'ubwo HCR na CNR barorera aho batazi n'igitigiri c'abaraye batashe, bakibaza kumwe izo mpunzi zogira ico ziba ninde yobibazwa, bagasaba amashirahamwe yegwa n'ico kibazo kugitunganya neza izo mpunzi zigatahurwa mu mutekano ntangere. Impungenge iriho cyane mbere na nini kuko uravye ingorane abantu bagendera mu mazi bagira, ugaca usanga umuntu aragiye n'uwamuhaye ubuhungira atabyazi atazi ukuntu agiye. Biboneka yuko hamwe yogira ingorane ntiyogira n'ikimuvugira, na cyane cyane ugasanga ahunze ubugira kabiri kandi yarafise uwamuzanye yategereza kumusubizayo mu mutekano ntangere nk'uko yamuzanye. By'ukuri ico twosaba HCR na cyane cyane nabo bafatanije kurongora impunzi, icyo twosaba nuko mu gihe bamanitse urutonde nibatange itariki ntarengwa ko iyo umuntu amaze kuyibona kuri list aca yitegura akagurisha utuntu twose afise ugasanga asigaye imbokoboko. Rero bigaca bituma babarindirije umwanya muremure, imiryango igacitangira gutegwa n'inzara bakagira ibibazo bivaye nuko kijya kiringo babarindirije kibari kinini. Nosaba rero mu gihe bafishije bace bakora n'ingoga babatware kuko babifuza kugenda mu gihugu cy'amavuko. Umwe mu baserukira ikambi y'impunzi Rusenda atagombye kuvugira kuri mikrofone zacu yabwiye Radio Peace FM y'Urwaruka ko ibikorwa muri iyo kambi ya Rusenda bitandukanye n'amakambi yose yo kwisi, aho impunzi zihunguka n'abazihaye indaro batanabizi ngo banabaherekeze, ngo bigaturuka ku myifato mibi y'abajejwe ikambi ya Rusenda. Asaba HCR guhagarika ico gikorwa cyo gusohora intonde ataburyo bafise bwo guhungura izo mpunzi kugira ngo izo mpunzi ntizimenyere guca muri ico kiyaga ca Tanganyika, kuko ngo aya mezi ni mabi, ngo ataruko isanganya bazogira CNR na HCR izo bibazwa imbere y'amakungu. Twarondeye musitanteri wa CNR bwana Didier Numbi wa Numbi ngo atubwire ko yoba hari icyazi kuvyerekeranye n'izo mpunzi zihunguye, turamukena. Aho mwomenya ko abantu bangana amajana 7 aribo bari bitezwe guhungurwa kuri inturo, gushika ubu igitigiri c'abihunguye n'abasigaye kikaba kitaramenyekana. Ku bwa Radio Peace FM y'Urwaruka, Metusera Ntuyituke muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo, Kivu y'Amajyepfo. Metusera Ntuyituke, ndagushimire kuri iyi nkuru waduteguriye. Aha niho amakuru twariko turabashikiriza agarukiye. Shimire mwebwe mwese mwari muduteza abiri, nkengurukire abamenyesha makuru ba Radio Peace FM y'Urwaruka, umwe wese kuco yaterereye kugira aya makuru ashobore kubashikira atakarohe. Nongere ndabipfurize imisi sozeri yinga mu mahoro, kugira ijambo mu byanyu n'abanyu.